Urang saria baba juga nih pai manggaleh kapada luar iyo sari ba ayam putih ko indah sih ko alang menyembah jika mandi denai di hulu ayanan usah adia sawah di sawah usah dikaruahi jika mati denai dahulu mati nan usah adia jangwa di jangwa usah diratoi diratoi. Urang saria baba juga nih pai manggaleh kapada luar iyo sari ba ayam putih ko indah sih ko alang menyembah jika mandi denai di ayanan usah adia sawah di sawah usah dikaruahi jika mati denai dahulu mati nan usah adia jangwa di jangwa usah diratoi di jangwa usah diratoi di jangwa usah diratoi